Tinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamilatan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing form ing kumpletu ampong updated a detalye. Ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan, at isulud yu la pung masalese ring kekayung face mask at face shield anggang mayari ya pu ing misa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu ri William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Adir David, Zenaida David, Saint Catherine of Alexandria Foundation and Medical Center and staff, Mendoza family, Roque family, Pangan family, George M. Sison Dumo, Roque de la Cruz and family, Leona David, Apolinario Guarino, Danny Guarino. Para king aldo anibersaryo ning karelang kebaitan, Charmaine Pangilinan, Jeff Manalese, Clarita Ocampo, Romulo de Matulak, Kyla Zuniga, Paul Tayag, Maxine Garcia, Joan David Lucero, Patria Marie Bailey, Marnie Therese Villanueva, Carly Amber Maria de la Cruz, Efren de la Cruz, Leonida Villena. Para king pisikal ampong spiritual pamipasalamat nang Tang Pio and Mang Auring Bituin and family. Para king kapaldan pamikakatawan ampong espiritual nang Gabriel Fabella Jr., Gabriel III and Julie Fabella, Annie Wirawan Mulyadi, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Siapongco, Manuel Bautista, Jonabel De Lazo. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal Espiritu kareng families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Maria Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalac, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Mananquil, Josephine Gonzalez, Marian Mananquil, Joy Espino, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Christian Jerome de Guzman, Colleen Pangilinan. For good health and protection of Alex, Ler Paras, Alery, Merla Paras and family, Alvin, Michelle Paras and family, AJ, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Julie, Cara Fabella, Kay, Javi Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lou, Between, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang de Miguelio, Sister Mirna Lois Salas, Helmi, Loises, Kayla, and EJ Between, Paula, Alan Pita and family, Andre, Megan Between, Bernie, Jing, Jep, and Miko Between, Jeannie, Mick, Kalium Patridge, Bunny, Sel, Gian, Yumi Between, Lou, Vicky Between, Gina, Lee, Leo Grabarski, Sarah, Gerard Santos, Josel, Grace, Ira Between, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten Coro, Kelsey, Cory Windorf, Caitlin, Austin Smith, Jerry, Chato, Ryan, Kinko, Eva Palma and family, Seni Kapili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorset, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez, Roque de la Cruz and family. Para king malalaguang kapaldanan da ritang pio and mangauring Between. Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusung, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Kevin Pabalan, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Tyron Toralba and family, Beng Granados, Andre Abrillo, Albert Alipio, Karen Sunga, Dustin Carl Sunga, Rose M. Fernandez, Rufina Bautista. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Feliciana, Cecilia, Carmen, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Roan Ramirez, Dioscoro Sr., Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Diwis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siapongco Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman, Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Evelia I. Yosuico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusung, Merlinda Gueco, Juanita Puri, Rose Yabut, Alicia Veray, Evelyn David, Nestor Mamangun, Joel Gomez, Conrado and Estrella, Edgardo, Armelo, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Amado Calma, Milagros Amador, Juan Sikat, Teresita Sikat, Feliciano Arcilla, Milagros Gozum Between, Esperanza Yap Chua, Helen Yap Chua, Gomer Solita Yap Chua, Jaime Yap Chua, Fortunato Soledad, Seferina Soledad, Francisco Chanco, Maria Chanco, Chua Kinchi, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Daisy David, Keith Jerome David, Marianito Ador, Soul Nearest the Gates of Heaven, Carlito and Nicolasa Pineda, Manolito Gueco, Israel Besiawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Luisa Pangantihon, Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Valente Bautista, Jonisimo Braga, Dr. Andrea Alarilla, Victoria Ocampo, Ofelia Rivera, Emerald Shasha Santos, Johnny Uy, Roque So, Nieves Pabalan, Amelia May Ramoneda, Rogelio Rod Ramoneda, Purificacion Pacho, Gregorio Garcia, Rizaldo Zuniga, Ria Zuniga, Pedro David, Agrifina David, Silvestre and Julia Di Matulak, Sergio de la Cruz, Maria de la Cruz, Architect Edelberto Santos David, Segundina Llaneta, Higino Tapang, Ana Tapang, Carlito and Rosalie Roque, Rosita Roque, Gloria Yabut, Narciso Relon, Faustino de Guzman, Marlene de Guzman, Jose Denoy, Paul Joseph Denoy, Renato de Vera, Bernardo de Vera Sr., Bernardo de Vera Jr. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Nobena king ikarangal king Birhen ning Kapaldanan, a mipamansagan de los Remedios, patulunan ning Cruzada de la Caridad, keti king Arkidiosesis ning Kapampangan. Mula ning nobena aldo-aldo king uli ning tanda ning Santa Cruz, karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. King bitis mu, Dios kung makapaku king krus, ing makasalanan kusa yang dururup, mitmung pakumbaba, mamawad yang lugud, at magparalampung keka ya yayaus. Alang-alang Jesus, ketang pengaku mu, sisising kampung mu, niku tatangisan ing kasalanan ku, pagkalungkutan kung laus king pusu ku. Tune matalastas akilala ku na ing kanakung dapat a pamikasala, Ika pu, Ginu, Ginu kung tampalasan na lepastanganan ning kakung kaladua. Pauli na niting kakung kasalanan, panyambitanan ku at lubus sisisyan, ibie mu sa, Ginu, ing kapatawaran kening alipan mung tune migagalgal. Ibat ngeni, Jesus, ipangaku ku na, e na ku miyuman mikasala keka, layun kung umanan ing ugali ku pa. Baldugan mu ku sa king grasya, king lugud mu't grasya. Metadtad kang sugat at memusan krus, a sakdal king bayat, pawa mung pibata, inamian matuyag, uli ning lugud mu at sintang masapsap. Aku, Ginu, ita, ali ku kilala, ampon aganaka ing sakit mu't lasa, nune ing dapat kung kataksilan keka, ngeni sisisyan ku ing depat kung sala. Malugud a Pastor, Jesus a Ginu ku, ipatawad mu pu ing salang depat ku, e mu ipagkait malmung pakalulu at miserikordya kening obeha mu. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e metati at ilug a maragul a panibatanan ning pakalulu ning Dios, gagalangan ding angheles at sasamban ding santos. King malmung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Yaduan na keka ing pakaluluan me ining mamintakasi keka. Bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a Indu ning palpikasala. Tula ring malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan. Papasyag kung alipan mu ku, ingatan mu ku't ampunan, bara kang asuyuan, at apakiabutan ku ing yaduan ku kaniting nobena, nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Panalangin king kawalung aldo. Kaliga-ligayang Birhen Maria, Birhen a mitmu king grasya, Reyna't Ginu ding angheles, makapalalung bina kabanalan at dangalan karela, pupudyan da ka't pasalamatan, uling kaybat mung mekasaut king kepigilan mu Ehipto, pepabalu na ning anghel king mibalik na ko Nazaret, kambe ning malinis mung esposo at ing Dios a Anak mu. Panigapu ku keka makasaplalang Ester, king kaybat ning pagal, kasakitan, kagulanan, keting kerinan ning lua. Idala mu ku king balayan ding mangapalad a matibe nang kuta ning ligaya banua, at ing lugud a yaduan ku keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu kami paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Kagalayan king Birhen ning Panalangin king kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning yatu at banua, Indu ning Dios, pagparalan pu ku king lubus a kapakumbaban at mitmung kagalangan, pakiabutan mu sa king pakamalan mung Anak, ing grasyang yaduan ku keka, ing pagkamalan mung mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplalan at iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mu lub ding Kristianos, pamiagat pamikametung ding prinsipe at aring bininyagan. Pakayapan mu ding salunan, patapangan mu ding magingalu, sampat at dimlan king panaun, palakuan mu ing salun, palabungan ing kayatinan at ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapiadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikan mung saup at maulagang bendisyun, ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit, ban king mayubung pamagampun mu keyan banua a anu ka mag-ari, akamtan mi ya, pauli ning pamamintakasi mu, ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa, ampo ning Espiritu Santo, mangga man king angga. Amen. Kagalayan king Birhen ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ming kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat na mia, keka pu Birhen anuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda, ume ka pin, ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tuparan, Mariang kasantu-santusan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin balen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang kalakaran. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karin na ka miglayunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinaun king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pagmalun itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan ing lub metula ne man. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit, inyang kabudya me waglit, ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Jose, king templo ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Verbo ipanaral na, ing pananun king lasa na, dimdam mung makalapit na itang kekang karaingan, pawa ngang mapakumbaba. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan deng aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibata ita, e minunlad katayaman ing Kordero mamuasal. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilid da't pigisan ing bagsik da at sangilan, detang taung tampalasan, kang Jesus da ngan permisan, pudyan taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita nang mayari na ing pamamatbat da keka, tikpan da itang lupa na ketang basan a pupura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at aduan da detang sukib, ngara alang pangapildis, Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na ding ovejas misalbag la, Pibatan na sakit lasa uli ning kekatang sala, itang kayang kasakitan sukat tang panambitanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubus ya't sugatan lubus, birian nang mipaku king krus uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning meyari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga i Jesus king kaladuan na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Penganap na't miyusta ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo, ikit de iti't tengalan ding apostoles ila ngan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, matilo yang e mo nanu, mabilug a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanunuanan at kalinis-linisan a Indung Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sa Ginu't tuyag ing saup mu, ding anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanunu karing salunan. Ba ming maging dapat apakiabutan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. Yaduan mi pu keka, Dios a Ginu mi, king paggalang mu karing alipan mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua't katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kanunuanan at kalarung Birhen Maria, mikabus ke sa kaniting kasalukuyan a kabiguan at apakiabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, kagum mung mabie at manibala, ampon ing Espiritu Santo, mangga man king angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milaplap ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke at ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Maganti po na po kanyan, eh. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Elmer D. Magat. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Aduan tamu ing kasaupan na ning kekatamung Indu, ing Birhen de los Remedios, kaniting kawalung aldo ning kekatang pamagnobena, panyawad na kata sanang pakalulu king kayang anak, lalu na kapatawaran para karing kekatang kasalanan. Ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginu, ika ing tinape ning kalinisan at katapatan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu, ika ing Kordero a misakripisyu para king kekaming pangakabus, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ika ing mibili karing kautusan ban maganap la reti, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Pakaluluan mu kami, Ginu, patawaran mu ring kasalanan mi, at idala mu ke ngan king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itugtug me kekami ing espiritu ning pamanalastas, katutuan at kapayapan. Saupan mu kaming magkapilit king mabilug ming pusu, ban abalu mi nung nanu ing kalugud-lugud keka, At nung abalu mi na ing kaburian mu, pagkaluban mu keng tetagan ban makaganap kaniti. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, ngeni pin alang-alang kekayu, matutula ku busal ning kasakitan a daralanan ku. Uling king kasakitan ning katawan ku, makasaup kung miganap king kasakitan na pang makatagan Kristo para king kekayung katawan, a alang aliwang nune ing iglesia. Ing Dios pepalyarian na kung maging talasuyu ning iglesia, ban gampanan ku iting banal a dapat alang-alang king ikakayap yu. Iting banal a dapat a amanuan ku, ya pin ing ipanaral kung lubus king keyang amanu. At iti ya ing misteryung milihim king malambat a panaun karing sablang tau, dapot ngeni bilalag ning Dios king balen a keyang pinili. Uling ing tangka ning Dios ya iti, ipakilala na ing keyang lihim karing keyang pinili, at ipakit na karing sablang tau ing maragul a ligayang daralan na niting lihim. At ing lihim at iti alang aliwa nune ini, i Kristo atyu kekayu, at iti mangabaldugan ing mirakayanan kayu king ligaya ning Dios. Iti ya ing Kristong panaral mi karing sablang tau. Iti ya ing kabiasnan a nung nu mi la sasane at tuturu ding sabla, ban kanita ing balang metung, akua mi yang alapit king arapan ning Dios at mayakit yang ganap a pangayagum kang Kristo. Ban matupad iti, magsakripisyu kayu at magkapilit kambe ning sikanan a babie nang Kristo, sikanan a magobra king mabilug kung pangatau. Ipaintulut yung sabian ku kekayu nung nu anti ing pamagsakripisyu ku para kekayu at para karing tau Laodicea, at pati na karetang taung e makakilalang personal kanaku. Daraptan ku ing anti kaniti, ban keta ding pusu ra mikatmuan lang tetagan, at ban keta misasanmetung la king lugud, at mirinan lang maragul a kapanatagan a lub, a daralanan ning tune pamikaintindi. King anti kaniting paralan, akilala ra ing lihim ning Dios. Ing lihim ya pin i Kristo mismu. Kaya makasimpan ing sablang pibandian ning kabiasnan at belwan tungkul king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manalumpakan king Dios ing kakung kaligtasan at dangalan. Manalumpakan king Dios ing kakung kaligtasan at dangalan. Bukud mung ing Dios yang kakung asahan, ing kakung kapanayan keya manibatan, ya mung bukud ing mamingwa at magligtas kaku, ya ing kakung kuta a kakung kambilan, anya e ku numanu balang ditman. Manalumpakan king Dios ing kakung kaligtasan at dangalan. Ikayung kakung kabalen, manalig kayu sana keya king sablang panaun. Sabla yung kaligaligan, Keya idala yu, uling ya ing santungan tamu. Manalumpakan king Dios ing kakung kaligtasan at dangalan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan mu namang aldo ning Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya. Ating metung a lalaki karin, panatyawan na na gamat ding mapilan a eskriba at Pariseo, manintun lang dalan ban asangkanan deng darapat mali. Inya pegumasdan deng miamasamas ban akit da nung manulu ya king aldo na ning Sabat. Dapot balu nang Jesus ing karelang babalakan, inya ngana king taung panat a gamat, "Talakad ka at munta ka keni king arap." Tinalakad ya ing lalaki at minta ya king arap. Kanita nganang Jesus karela, "Kutnan da kayu, nanu ing ipaintulut nang marapat ning kekatamung batas king aldo na ning Sabat? Dapat mayap o dapat marawak? Sagip bie o makamate?" Miglalawe yang makapadurut karela ngan at kaybat ngana king lalaki, "Iatyat me ing gamat mu." Inatyat ne at ing gamat na kinayap ya. Dapot mikamas la kang Jesus at pisabi-sabi ra nung nanung malyari rang arapat laban kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. Napun king kekatamung ebanghelyo, menulu ya naman ing Ginu tamu, ing inulu na o pepakayap, maklak ya ampong pipi. Ngeni naman, ing pepakayap na, metung yang taung panat a gamat. Napun ing sinabi na ketang tau, "Ephphatha," mibuklat ka, be opened. Ngeni naman ing sinabi na king tau, "Iatyat me ing gamat mu." Isipan ku pu, konektadu la reng aduang areni. They are not just formula for healing. They may be so. Amanu na la ning Ginu tamu ban pakayap. Pero isipan ku pu, commandments la naman. Commands. Mibuklat ka. Kabang tatalnan ne balugbug ampong asbuk itang tau, "Mibuklat ka," ngana. Ngeni naman, "Iatyat me ing gamat mu." Mapalyari itamu physically, a-consider tamu ing kekatang sarili as normal physically, makaramdam tamu, makapagsalita tamu, akikimut tala ring kekatamung gamat. Pero spiritually, mapalyaring maklak tamu mu naman. In the sense na atin kekatamu, e la biasang makiramdam. Be open, ngana, kabang tatalnan no ring balugbug na. Dakal kekatamu, e biasang magsalita, to proclaim, para ipasyag, kalupa nang sasabian nang San Pablo, ipanaral ing mayap a balita. Sasabian ta king sarili tamu, maramarine ku, e ke balu ing Biblia, e ku biasang manaral. Anya e tamu makakimut, we are also, kalupa na ning tau king ebanghelyu, in a sense, paralyzed. Anya rening commands a reni, formula la for healing, at the same time, kailangan talang gawan. Kailangan tang maging makabuklat, mabiasang makiramdam. Nung e ta man biasang magsalita, kailangan pakit tamu king dapat, iyatyat me ing gamat mu, ngana king tau. Nung pane kang makatamimi, ala kang masyadung arapat. Pero nung deng gamat mu makayatyat la, anya ing simbulu na ning sasaup, gamat yang makayatyat, atin tamung agawa. Nung e man king amanu, king dapat. Mas masanting king amanu at dapat. Kaybat tang mekiramdam king amanu na ning Apung Ginu, kaybat tayang pigunaman iti, kaybat tamung dimdam karing talapanaral nung nanu ing dapat tang gawan, kalupa na ning inyawad tamu king pamuklat a panalangin. Abalu ta sana ing kaburian ning Dios. At potang abalu ta na iti, uling pigkaluban na katang pamanalastas, understanding and wisdom, sikanan at tetagan naman ing pagkalub na kekatamu, ban iti apakit tamu king kekatang bie. Mabiasa tamung makiramdam, be open, at mabiasa tamung miyatyat karing kekatang gamat para karing kekatang kaparang tau. Pakamalan kung bininyagan, kaybat taya pang ikit ing Ginung dinapat metung a mala ban atulid ing pangalisya ring Pariseo, ngatamung manalangin kaya, Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para king Papa at ding Obispo, kapilan man sa e la manatiling tahimik, potang ating dewakan a mararapat, nune ipasyag da ing katutuan a kasing tatag ding propeta, ing Ginung Jesus at ding apostol. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid kareng kekeng dapat. Para karing sablang atyu king kayupayan, manakit la sanang matampang paralan, ban atulid do reng sasakupan dang darapat kamalian. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng dapat. Para karing sablang pengari, e ra sana tutukian ing maling lunus a babie dalan king anggang kapritsu ning karelang anak, nune mabiasa lang Munye disiplina, potang iti kailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid kareng kekeng kapatad. Para kekatang ngang makatipun keti, kapilan man sana e ta tatakut misangkut, nune matatag tang isane ing pamikakapatad a mitutulid, brotherly correction. Potang malilili ya ing metung karing kekatang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, maralas mung tinulid ding kekang apostol uling tutu mung kaluguran at uli nita buri mung mipakayap. Pagkaluban mu ke sanang tetagan misangkut king pamitulid karing kapatad mi, pauli ning dalise lugud. Agyamang iti ikamua ra o kalyan da kami mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. King lingap mu panibala ming bie mi, king lingap mu maligayang San Jose, namdam ka sa kekami at mamilatan ban kamtan mi ing kapayapan. King Nazaret, kambe ning nuan a Birhen, king Nazaret, maligayang San Jose, Niño Jesus, yang sinese mu king mitmung lugud, tune ka pin talaingat ning sulud. King kasimplian kalulung karpintero, king kasimplian maligayang San Jose, obrang mayap ing depat mu, obrero ning Ginu, obra't panalangin dinaun mu. Maniwala ka king Dios at pangaku na, maniwala ka, maligayang San Jose, maestro ning panalangin, makiramdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. Maestro ning panalangin, makiramdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. Manalangin tamu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, balikdan mung mitmung lugud deting ain ning kekang balayan. Saupan mu kaming makatalus king matulid at king mayap arapan mu, at tapat makapasyag kaniti karing kekaming kapatad. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya at kapurian ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne iti karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, di Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, ding sablang pari, lalung-lalu na ring pari mi king Holy Rosary, i Among Noli, i Among Mark, i Among Marvin. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing kekaming Birhen de los Remedios, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing esposo na, ding apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan king Ibpa karing amanung likwan ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ngan ding sablang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, nya manatili kayu pu kareng pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at yatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Nung nu mayayakit ing kayapan a lub at lugud, karin atyu ya ing Dios. Ing lugud nang Kristo ya ing tinipun kekatamung miyabe-yabe. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, Sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit a e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ding banal a regalung tatanggapan mi, pagkaluban da ke sanang sikanan tupad king kekang kaburian, at gawan da keng epektibung talapatutu king kekang katutuan karing sablang bie a tatagkil mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kapakumbaban, siklaud tamu pu at aduan ta king Dios na sana pupusan na iting pandemya. Pangadyan taya ining panalangin nang Pope Francis. Alang anggang Ibpa, ban ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me saguli ing kimut ning yatu. Pepatahimik mu ing kangye, a ikami mismu ing makirapat, pepagkulungan mu ke bale mi ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kuenta ing upaya at sikanan mi. Mibabagsak ing ekonomiya, mengasara la ring pipagobran, dakal mengalako obra kekami. At siniklaud keng pasibayu ban manyad milagru, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka, at inisip ming ing sablang atyu kekami, ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni, at nanung atyu kekami ibat ngan keka, at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan daralanan mi, yapin ing pakalulu mu dapot makapanpan mu. Siguru iting virus metung yang paralan mu, balang dalise at luminis ding kaladua mi, ban makapagbalik keka. Mananu na sang pauli na niting panalangin, misasanmetung ke pusu at mitaid king panalangin, manyad keng pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami. Patawaran mu kami nung e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Iyagkas me ing amanu mu at mipaldan la ring kaladua mi katawan at ing buung yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu pu ring buntuk yu para king bendisyun. Ginu, pitipun mu kami kaniting kayabakan, ban manalangin keka manyawad king grasyang kailangan mi king aldo-aldo. Bendisyunan me pu ing balang metung a sinimba ngeni, pati na ring atyu king karelang pibale-bale. Pagkaluban mu keng sikanan, ban makiramdam king amanu mu, at daptan la reti king aldo-aldo ming pamibiebie, kapamilatan na ning pamakibat mi king pamangailangan ding aliwa. E mi sana sasarilinan ing grasya mu, nune parati ming idake iti karetang mas mangailangan. Bendisyunan mu ring mag-birthday, ding mag-anniversary, ding masakit, pakayapan mu na lang agad-agad. Tagkilan mu la at king kekang amanu, kumayap la. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupaya, ding kekayung pamilya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne pu ing misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu manatili tamu karing pwestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug ding form king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal a salamat pu. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milaplap ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus.